Hello, Nívan seo agus tá cuairteoir speisialta in éanalumm sa studio nniu Seán Ó Maoilchiaráin ó nuachúla ceathar fáilte. Bheith le Seán. Well, tá mis bís go tún seo freisin a Seán agus bí me fecantirt an tamar fád nuachúla ceathar tá mai cínte go bhfuil go leor daoine dúirt mar an ggéine. Ach de aine atá sáile ag fecantirtsa agus a géirí do job a dhéanamh ag puinte aige nar bhééis siad beaganí níos sinna. Céir dhéanaan iriseoir? So mar iriseoirí caimid scéal de insin. Scéal bhfuil ag brise, scéal mór bhfuil hééis tarlú, mas bhfuil achtar mór hééis tarlú i do cheanta mar hampla, nó be daoine ann canéis sin na chlúdach agus é roiint leis an bobbal. Agus an bhfuil éon nuda agat dún mata tú géirí scéal nuachta má a scríb, cé nuda dúrtha dún. Más bhfuil go ag ire scéal nuachta a chorthú tá trí rudí antácht catú dhéana is tócha, catú an tólas a fear bhú, catú do haide bheith déint agat i gcónaí, catú an éarna insin sin antáchtach, agus catú an scéal a bhíú i gceart, anas mu daoine ann é hiiscint. Trí nuda, anna hábhachtach an sin. Béidir go mhaí me se tríalas bheith i má iriseoir nuachta in éanacht leat ar bálaíon beag. Neadar an roiilm? Bit tú perfect an cinnte. Neadar faoi sin í gur mágad sin rá tá sé ná duine is. Feicáil cé a bhééis ag túirt faoin scamal dríochta inniu ar agran eile de anfa, Seán.